Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tug uas nej tab tom los mloog xov xwm rau huab saum cua. Yog li no kuv yuav los hais ib zaj xov xwm uas xeeb txawm nyob rau ntawm lub zos Phuam Eeb thaum hnub tim 31 lub 10 hlis xyoo 2019 no. Yog li no muaj ib tug tij laug uas nws nyob ntawm lub zos Phuam Eeb ntawm no, nws hnub nyoog thaum 15 xyoos xwb ces nws twb yuav poj niam los ua ib yig neej. Thaum nws yuav poj niam los nyob ib yig neej ces nkawd kuj muaj me tub me nyuam ua ke txog ntawm xya yim leej. Ces yog li no lub sij hawm no nws tau los ua txij ua nkawm, ces txij li thaum 10 tawm lub xyoo los no xwb, ua rau nws cia li muaj phaj nyaj los yog muaj kab mob rau nws tus kheej, yam ua kab mob tsis tshua zoo nkauj. Ces yog zoo li no nws tau muaj kab mob ib yam li hais tias cuag yuav hais siab los yog tsis zoo mloog, ib yam li nws yog hais tias npab mus los yog hais tias qaug dab peg ntawd, ces ua rau nws ua yim neej kuj nyob ntxhov siab thiab khuam siab kawg nkaus. Txij thaum nws muaj kab mob li ntawd ces lawv poj niam me nyuam los yog kwv tij sawv daws kuj nrhiav neeb nrhiav yaig kuj kho txhij kho txhua, saib txhij saib txhua tau muaj plaub tsib lub xyoos, ua rau nws tus kab mob yeej tsis tso nws tseg li. Ces ua rau nws kuj nyob lub vaj lub tsev los kuj nyob yam ntshau siab thiab tu siab tshaj plaws li, rau qhov poj niam me nyuam ces lawv yeej muaj ib lub tais thiab ib rab diav rau nws noj nws xwb, ces lawv yeej tsis pub nws noj lawv tej tais tej diav li. Ces nws lub tais rab diav nws yeej tso nws ib qho. Thaum lawv rau zaub rau mov tau ces lawv tsuas yog mus nqa nws lub tais thiab rab diav los hais noj zoo yam li tej me nyuam yaus uas tsis paub qab hau dab tsi li, ib yam li tsis yog leej txiv nyob hauv lub tsev. Ces ua rau nws kuj muaj kev tu siab ntshau siab tshaj plaws, tsis muaj yam dab tsi uas yuav los pauv tau qhov kev ntshau siab tu siab ntawd li. Yog li no thaum zoo li ntawd lawm los twb tsis yog cai noj cai haus thiab. Poj niam ces txog lub caij pw ces nws tsuas yog mus pw hauv lub txaj, ces tsuas yog muab tus txiv ntawd cais pw rau sab nraud los yog tom lub tsev mov tsev me xwb, zoo yam tej aub uas tsis muaj vaj muaj tse. Ces tus txiv tau ua ib lub me nyuam txaj me me quav nyob rau ntawm lub qab cub, ces tsuas yog mus pw rau ntawd tib leeg txias to thiab ntshau siab, lub quaj dhi yam tsis muaj leej twg paub li xwb. Ces nyob los txog tau muaj thaum xyoo 2000 tawm xwb, ces tus tub ntxawg ho cia li yuav nyab los nyob hauv lub vaj lub tsev. Yuav tau nyab los los tsuas yog hais tias los nyob tau muaj ob nyuag xyoo ntau xwb, ces tus nyab cia li tsis sib haum xeeb nrog pog thiab tus pog thiab, ces cia li ob tog cia li muab tus nyab ntawd nrauj tseg lawm. Ces tus nyab ntawd mus nyob raws neej raws tsav, ces muaj ib tug me nyuam thiaj muab tso rau tus txiv, ces niam pog txiv yawg nyob, ces tus tub thiaj li tau mus kawm ntawd lawm. Ces yog li ntawd los tau ib xyoos tom qab ces tus tub hlob ho yuav ib tug nyab. Tus nyab no nws yog ib tug nyab uas nkauj fa thiab poj nrauj los lawm. Ces yuav los txog, ces los nyob tau muaj ob los peb lub xyoos, ces yeej tsis muaj me tub me nyuam li thiab, rau qhov tus nyab ntawd nws tau ua txhaum rau ntawm nws tus kheej lawm, ces nws cia li tsis muaj tau me nyuam. Ces nyob tau muaj peb lub xyoo xwb ces xyoo 2018 thaum lub sij hawm rau hli cog cog nplej ntawd, ces ob tug thiaj li tau mus cog nplej rau pem tim thaj teb uas yog lub tsev teb uas nej pom tam sim no. Thaj teb los kuj yog thaj ntawm uas lub tsev no kiag. Ces nws tau mus nyob, ces cog cog nplej yuav tsaus ntuj, tus tub yuav mus tua nas. Ces tus nyab kuj tsis kam, xav hais tias kom cog tsuag tsuag es ho yuav mus cog ib co pob kws phas uas yuav tau muag thiaj tau nyiaj los siv rau yim neej. Ces sib hais ob peb los ces ua rau tus tub thiab tus nyab kuj sib chim ces kuj sib yws yam uas txaus tu siab. Ces tus nyab thiaj li tu siab khiav mus pem ntug teb thiaj mus de tib co niag nroj kuab tawg hnyuv coj los noj. Ces thaum tsaus ntuj zuag xwb ces ua rau tus nyab cia li tag lub neej txoj sia. Thaum tus nyab tag lub neej txoj sia lawm ces nws ho muab ua dab qhuam faus tag. Ces nyob los tau yuav luag ib xyoos ho mus yuav dua tus nyab thib ob los thiab, tiam sis yuav los txog los yeej tsis sib haum xeeb pes tsawg. Ces nyob los tau ib nyuag tog xyoo xwb, ces cia li sib nrauj sib tso thaum lub sij hawm 7 hli xyoo 2019 no lawm thiab. Ces hais txog ntawm tus tij laug no ces nws thaum xub thawj ces nws tseem ua kev li kev cai Hmoob, tiam sis thaum xyoo 2015 no los ces nws los coj kev cai tshiab lawm, ces ua rau nws tus kab mob uas qauj dab peg no nws kuj maj mam zoo zuj zus los yog cia li zoo lawm. Tiam sis los txog lub sij hawm xyoo no kiag xwb, ces ua rau nws tsis li kev ntseeg ntawm nws tus kheej tsis tshua mus zoo, ces ua rau nws cia li qhaj tsis mus pe hawm Vajtswv, ua rau nws cia li muaj rov qab xeeb txawm muaj kab mob thaum lub hli no kiag xwb. Ces zaum no yog zaum thib ob uas nws tau los mob. Ces yog li no nws tau mus puag tim teb lub sij hawm thaum vas thib 31 lub 10 hli xyoo 2019 no, ces tus tub thiab tus niam thiab nws nkawd lawv peb leeg lawv tau mus hlais hlais nplej tsaus ntuj, ces poj niam thiab me nyuam kuj khiav los tsev lawm. Ces tshuav nws ib leeg nws pw ntawm lub tsev teb ntawm nej pom ntawm no. Ces lub tsev teb no ces nws yog tus nyab uas twb tau sib chim noj tshuaj tuag los lawm thiab, ces rov qab mus nyob lub tsev qub, ces nws mus pw ntawd. Ces pw pw ib hmo twb yuav kaj ntug, ces nws sawv mus tso zis nraum zoov, twb pom kev dawb lias lawm. Ces nws mus tso zis tag ces nws ho los rov qab los, tsis tias los pw thiab. Ces nws hais tias twb yuav pom kev ces rauv taws ua tshais noj tso, yuav maj maj hlais nplej ces yuav hlais nplej, yuav tsis mus tua nas lawm ces yuav hlais nplej. Ces nws cia li los zaum rauv taws, cia li zaum khooj ntawm lub taw txaj es nej pom ntawm lub qhov cub ntawm no, ces nws thiaj li cia li vau rau ntawm lub qhov cub, nws tus phab nyaj ntawd kawm tuaj ces nws cia li tsis nco qab dab tsi, nws thiaj cia li vau rau hauv av. Ces nws ob xaim ko taw thiaj mus nkag rau hauv lub qhov cub no thiaj kuj pom kub hnyiab tag zoo ib yam li nej pom no. Ces sab xis no ces nws yog sab uas nim no nws mus tsij vau khwb rwg mus tsij laib rau hauv lub qhov cub. Sab laug no ces yog sab uas nws ho nyob rau sab nram hav zog, ces thiaj li ua rau sab xis no lub qaum taw no kub hnyiab tag dub tag li no. Ib yam nej pom ntawm no ces nws yog qhov uas nws tsij laib rau hauv lub qhov cub. Ces thaum ntawd ces nws tsis paub dab tsi li lawm, nws yeej tsis hnov li lawm. Ces ua rau nws thiaj kub hnyiab tag li no. Ces thaum nws pw pw ib me ntsis nws rov qab tus phab nyaj tso nws tseg ces nws mam li maj mam tsim. Thaum nws tsim los ces nws hnov sab ko taw mob mob, ces nws mam li saib na, nws ob sab ko taw no ces kub hnyiab tag ces ua rau nws tu siab kawg nkaus, thiab nws kuj chim kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas tau, rau qhov nws yog ib tug neeg uas tsis paub yuav nqa xov tooj thiab kov xov tooj, ces hu tsis laib rau poj niam me nyuam thiab cov tub tom tsev li. Ces nws sawv los, nws zaum zaum pw ib pliag, thaum pom kev huv kiag, tav cov neeg noj tshais zawm zaws, ces muaj ib tug kwv ho ua teb rau sab tid. Tus kwv ntawd mas yog txiv ntxawm tus tub, ces ua teb sab tid thiaj li tau los lab tus nyuj noj zaub puab rau ntawm nws lub qab tsev teb ntawm no. Ces nws thiaj li tau lab rau, nws thiaj li hu rau tias kom ib me pliag kom tus tij laug ntawd pab muab nws tus nyuj tshais lab. Thaum hais li ntawd tag xwb ces nws teb kiag tus kwv ntawd hais tias, tseg ib me pliag seb kuv hloov puas laib os. Kuv ob sab ko taw kub hnyiab tag lawm, es kuv twb mus tsis tau qhov twg li. Hais li ntawd tag nrho xwb ces tus kwv ntawd txawm maj zeej zeeg los txog, ces los saib ua cas ob txhais ko taw kub hnyiab tag li lawm, ib yam nej pom no dub nciab lawm xwb. Ces tsis paub ua li cas tau, Ces nws thiaj li, niam kwv thiaj li muab lub xov tooj hu los rau ob tug tub thiab poj niam tom tsev kom lawv tuaj mus thauj thiab tuaj mus coj los. Ces lawv ob tug tub thiaj li tau coj tsheb mus thauj leej txiv los rau ntawm tsev ntawm no, no yog nej pom no yog hauv tsev. Ces nws thiaj li tau coj los kho. Ces ob txhais ko taw ces yeej hle tawv tag, kub hnyiab tag dub nciab xwb. Ho cov ntiv taw no ces yeej nti tsis taus lawm, sab xis ces yeej qhuav tag li lawm ces yeej co tsis taus txij ntawm lub caj dab tawm ntawd ces yeej tsis taus, koj kov ces tawv li tawv zoo ib yam li cov uas tawv npua es koj muab hlawv es nws txhav txhav ntawd lawm xwb. Los yog tej tawv nyuj tawv twm, tej ko taw ntawd koj muab hlawv es nws nruj nruj tawv ntawd xwb. Ces twb yog dub nciab lawm xwb ces yeej co tsis laib li lawm. Ces yog li no ces nws thiaj li los nyob yam uas nyiaj mob thiab thiaj li tau los pw ntawm ntug cub li nej pom ntawm cov duab ntawm no. Yog li no zaj xov xwm no kuj yog zaj xov xwm uas ntshaus tu siab thiab ntshaus siab tshaj plaws, tsis muaj yam dab tsi uas yuav los pauv tau li. Los txog lub sij hawm no ces ua rau nws muaj kab mob ntawm nws tus kheej. Lawv twb saib xyuas nws tsis cuag ncua, tsis tam niam tam txiv los yog nws tseem ho muaj ib tug kab mob uas tseem los ua muaj mob rau ntawm nws tus kheej thiab. Lub sij hawm no nws tes taw, ob txhais ko taw kub hnyiab tag, nws yeej mus tsis taus qhov twg li lawm. Ces zaum twb pob pw ntawm ntug cub thiab pua lav rau ntawm ntug cub nws pw zoo ib yam li cov poj niam nyob nruab hlis li no lawm xwb. Ces yog li no tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tug uas nej pom zaj xov xwm no thiab zoo li no lawm, nej cov uas txhua leej txhua tug tau pom tau mloog tag yuav tau xav thiab yuav tau tswj yus tus kheej los yog yuav tau pab yus niam yus txiv, xam hais tias kom yog yus niam yus txiv thiab yuav tau tu saib xyuas yus niam yus txiv kom zoo npaum zoo tau. Yog tsis muaj yus niam yus txiv ces yeej tsis muaj yus thiab. Yuav tau muaj txoj kev xav thiab yuav tau saib xyuas niam txiv tam li yog yus niam yus txiv kiag. Txawm yuav zoo li cas, muaj kab mob zoo li cas los yuav tau tu thiab saib xyuas kom zoo thiab kom cuag ncua lawm tom ntej thiaj tsis tu siab.